Jesus. My father, love for the two of your. Yes, Jesus. Oh, yes, Father. Oh, yes, Jesus. I feel my agapaya. Se wana na wanzo mauto loto ya teoi. Pero na lawa ila na wachafe. Pa penale na lawa mauto loto ya teoi na ne fiafi. Mauto wala agapaya. Oh no mauto famba moi. Oh no mauto feso soani. Oh no moi. E fanya fuwa la wale tapo inga la fanau. O mauto wala ya teoi agapaya. Fa tumu imatau ila paia malo mamalu. Fa tumu imatau le fiafi. Fa imatau la fio le fiafi. Ba isa pai fau ba ya telo matau tua. Aga paia a fio ba ya aga paia le fiafi. I will sing hallelujah. Praise your holy name Jesus. I will sing.
tama. O moni lo tau langa whawhitai a te ia. Si e wa au mai leo tele mai whawhitai lo watua. Wa whia mai o ia le awhiawhile nei. Wa whia mai le paia tama mātou whawhitai a te oe. Whawhitai lo wanga le leima lo whamaoni. Wa e whia mai le awhiawhile nei. Whawhitai le mana le whaunga. Whawhitai lo upu le mana le toto le whiangainga. Le tongi o le tasi ai awhi lo mātou ari lo mātou whaola. O lena maliu, o lena tau sei fua manu malo o mātou maua le ola. O le ola lava le whaavavau o whaatauina I mātou. Tau ami o tonuina I mātou. Wailonga I mātou. Sewa manongi I mātou ona oi ke riso. E ka le si alanga lau whaafetai. O ne ngalo se me tasi a te ia. Leo tele a te ia ma wha leo a te ia. Le anga le leima le alofa sili ese o le atua. O lona whina ngalo le tātou whaafetai a te ia I mea uma. Whaafetai lana whaamalolonga. Whaafetai lana tōngi ola. O mea o ia whaia. O mea o ia tāpena. Ma ia saunia mo oe mo au. Mai solo a inga malau pānau le lumanai. Ma ia aolo tātou atua. Whaafetai I si itia tūlanga. Whaafetai le mana ma le whaunga. Wa si itia lo soifua ma lo wola whaaleanganga. Ma le wala aua le atua ia te oe. Whaafetai le ola a tali, le ola e whaavavau. E leo so tātou nu moni le nei. E le ngata I lano nei lo tātou whaamoe moe. Wa iai le ola a tali wa tāpena ina. Mo e tali tonu ma le whaatua tua ia te ia. Hallelujah. A sauni e le nei fiafi mai toi alanga ia te ia. I le le ama pese. Hallelujah, Father God. Glory, whaatele e lo taulunga pati ia te ia. Thank you, Jesus. Hallelujah, Father. Si e lo leo ma toi whai loa ia te ia ma le ta e lo lo loto. Le atua te mana tua lo alo whai le ngalo. E o mai le pole nei. Ma natu le alo whai le atua pese atu launga ngana le pia pile nei. Hallelujah. Bese whaafetai lo atua. Glory, hallelujah. Yes, Jesus. Hallelujah. Sing one more time. Manati lo na lofa. Sing one more time. Oh, yes, Jesus. Tātou iai le nea whiawhi lo nanga le leima lo nā lofa tuloa. Hallelujah. Sili sili le ofa le atua. E sili sili le ofa le atua. Si e wa au ma langa mai whawhetai lo tu e ala no tōlunga pati. Mai alanga ia teia. I le alofa sili sili ese. Le alofa e whamaoni e tu mau e leni liu e whavavau. Le atua na te wholafola na te whātau no. Na ia whaia mo oe o mai le awhiawhile nei. Na ia whaia e o lava le whavavau lava. Le atua lo mātou tōlunga pati. Lea ma lo mātou wanganga whawhetai tele. Matau tia oe whamaoni e ofo ngia. Mātou langona te le tu la po ina I mātou. E ngalo le tina ona whaasusu I lana tama. Ai le ngalo I mātou ia te oe. Whawhetai lau pule lea le li. Ia fo I le vi inga I la ua fio. Le atua le tama, le atua le alo. Le atua le anganga sa. Ai ala langa le au whaatua tua I le nei e fia. Amen. Whata alofa I lau tua oi. Whawhiroa I lo uso. Whata alofa I lo brother. Nice to see you. Fia o vaayao. Amen. Walu le vaiaso ta vala. Whawhitai lo tatalo. Amen. You look amazing. You look pretty. Amen. Oe alena. Hallelujah. Te tu whatasi ave sa upatse vi ia le tu ale.
Tato ia ile nei masina lona valu le tausanga. Amen. Le aso samo mua e le mawhaina mawai le alofa o le etu. Amen. Te tele tonu isi mai lo wow. Man, he's the best. Perfect love. Amazing. Amen. Wai e mawhaina. Le maa losi e wai. Amen. E mai e le o le fita e le o le maa losi. Au le anganga o le etu. Le afi afi le nei. Le samo mua nei. Siva ma le pese lea. Pese lea na siva i tā vita. Ai sea, maka ukia o mea ngā whai e lea ko. Lea fo ila o mga o fo ila. Ka kou si siva i lea fiafini. Come on team, are you ready? Are you ready team? Yeah. Give a hands of praise. Come on, let's go. Bese lea ngā siva i ka vika. Lea la siva i mange lea fiafini. Come on. Hallelujah. Give a smile, come on. Bese se bese fo ia te ia. Hallelujah. Come on. Sing to the Lord a new song, everybody. Sing unto the Lord. Lift up your hands. Sing unto the Lord on the earth. Hallelujah. Sing unto the Lord a new song. Sing unto everybody lift up your hands. Sing the Lord a new song. Sing unto from your heart. A new song. Sing unto the Lord a new song. Sing unto the Lord a new song. Sing one more time. Sing unto the
sufficient for me. Glory, hallelujah, Father. See you out, Paya Tia. Hallelujah. Glory, hallelujah, Father. That's you now. That's how you live. Hallelujah. See I lo leo. See I wow prayer. I pensei tu me le taelo Lotu. Hallelujah, Father. Hallelujah, Jesus. Hallelujah, Father. Yes, hallelujah. Hallelujah. Sisi o matulima ya te oi. Eta taule vinga ya te. Le tua paia le tua mama. E sili lava. E mama lue. E paia le tua malosi. Le tamau le falva le li o le file mu. Tumule langi malela lo langi lo mama. E sili lava. E mama lue. E paio le tua malosi. Le tamau le falva le li o le file mu.
Le tua mai le amatanga o atu le ngata. Hallelujah, Lord. We praise your name, Jesus. We worship you, Father. We give you the glory, Father God. Glory, hallelujah, Lord. The King of kings, the Lord of lords, God Almighty. We worship you. We praise your name above all names, the name of Jesus. Hallelujah, Lord. Ye mama Lord, ye pa ia oi, ye sili la. Hallelujah, le tua fai va venga, le tua na te fola na te fatalo, le tua fa malolo mai, lo sua fai sili ngoa malai, vio e tama, vio e le tua Abramo, vio le tua Isacco ma Jacopo, le tua Israel, le tua Samoa. Jehovah Israel tua na te au mai. E te tau le vinga ia te au. Le whamanu le whale tana. Hallelujah, Lord. Hallelujah, Father. Le amatanga le ngata. O le mua ma le mu le mu. We bow down and worship you. We praise your wonderful name, Jesus. Hallelujah. Hallelujah, Father. Hallelujah, Jesus. O ili atu se vai panoa te ifo mai to atuli atu ilo atu le fiafini tato wawa ia te ia tato wifo ia te ia wawa na o ia te tau ia levi awa ifo tuli vai uma e tau tau atu e laulo feiva uma le mamalu le pa ia le siri ese o le atu o lo tato tapua ia i le fiafini to tuli atu oe maifo atu oe ia te ia o lo tama o lo li o lo tua o le alofa muti vale la vai o ia na ia faia le amatanga le ngata na ia whamanuia ia te oe e o ie lua ma le whava o lo ia yo ia le mene tapua ai oi lo atu lo fe mali wa yo ye te tono le nei fale
Mātou I fo yo luma matapua ia te o. Mātou whaitau langa ia te o e lea tua pa ia. Lea tua mamalu, lea tua e sili sili. Mātou si tia le tau langa o le vi inga, le whamanu le whaneta. A wai te tau ia te o. Leila wa se tasi e whaua lo vi inga. Leila wa se tasi e te tau iai le vi inga. Ua na o la ua fio. Lea tua o mātou tanga. Lea tua o le fuafuanga. O le mata I saua me uma. O lea tua o si whenga. Na ia mai alo mātou ola. Na e wala au ia te mātou. We ala le tongi ola. Le whaola tanga e tasi aia. E ala lo mātou o li o Yesu Keriso. O ia lava lo mātou o li o lo mātou whao. E te tau ia te ole vi. E te tau la ua fio le whamanu. Le whaane e tanga. Nei se ia o le whamamau. Wa I fo tuli vai uma e tāpua ai ai te o. Alanga le taulanga o le whaamanu le whaane tanga. Ia te oe lo mātou o le. Lo mātou e tū. Hallelujah. Ia vi alo sua. Whapalina o le vi inga muli atu si te ufumala. Malita ele o mātou loto. Wale o atu o mātou lau motu. E pa ia o lavo le tua o tua. O lavo le li o li. E ta tau e ono mea iate. Le vi inga. Whaavanu le whaneta. Nei se ia o le whaamama. Yes, Jesus. Holy and righteous. Bless your name. Reigning King. Yes, Reigning King. Reigning King. hallelujah, Father. It's the King of Holy Kings. and righteous. He's the holy God we serve. Praise your wonderful name, Jesus. Reigning Hallelujah. Reigning King. Hallelujah. Adoration. Yes, Jesus. Praises Praise your wonderful name. my soul. You deserve the glory and honor. You deserve the praises, Father God. Power and dominions belong to you. Praise your wonderful name, Jesus. Hallelujah, the Lord of Lords, the King of Kings. God Almighty, lift up your voice. Come on, sing. Lifting my
malu le atua fatangisia lau whanau. Whawhetai poka lame le atua fofuanga mo le nei lalolangi tama. Whawhetai mo lo mamalu le atua whaatonga atu lau whanau. Whaatonga atu lau whanau. Lilingi mai alau anganga. Lilingi mai alau mamalu le atua. Ilungo New Zealand nei le atua. Watele le pangisa. Whatangisia lau malamalama. Yasusulu mai le atua. Ilungo lau matau malo. Ilungo matau taitai. Ia whaia lau finangalo. Ia whaia lau finangalo. Lilingi mai alau anganga. Lilingi mai ale afi. Le whaala langa tele le atua. Whaia lau finangalo. Hallelujah. Ole atato tatalo atu. Ile ngangana ese haramara. Harakora. Holololo shokola. We cry out for your glory. Le tua lilingi mai ale afi le nganga le tua. Whaala langa tele le tua. Poka lambe lau fio. Ole neia tulufa pesa mo le tua. Ia le mamalu lau fio. Whawhetai le tua te anga le lei lau whanau. Ia le isusulu lau malamalama. Isusulu watu lau alofa. Anganga pai atu watu New Zealand ya te oe. Whaia lau finangalo. Whapenane raisi foni taitai. E matatau i le tua. A vi foni taitai. E fefefe ya te oe. E alo lofa ya te oe. E fie whaia lau finangalo. A maini taitai le tua. E maua lau loto le tua. Fatua maini taitai e lau lofa ya te oe. Whawhetai Yesu. Whaia lau finangalo mo New Zealand nei le tua. Haramara. Oh, la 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 karamara. Let's pray. Hallelujah. Koramara. Everybody, let's pray. Kororo koro. No song. No song. Let's pray. No song. Let's pray. Let's pray. Haramaskere dodoya. Oh, ramama maskere ramara. Oh, ramakosha kara. Oh, karaka. We cry to you. We cry to you. We cry to you. Oh, la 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 hakonana. Oh, ramaskere rakana. Oh, ramakre. Oh, ramama mahara. Oh, rahakre naya. Oh, nananasha. Hera rakandari. Oh, ramaskere yatotoria. Oh, ya mama mandia raho kanamaya. Oh, shakara ramanaye. Hararakaya. Oh, rakaria karatokoria. Oh, rakana. Oh, rakana namaskeria manato. Era Madonna, era Maha, era Takanda Ratoske, ora Mandoro Rokonia Ratara, ora Mahaskira, ora Mahara, ora Mamaha Quera, ora Mahara, ora Maria, ora Maria Conane, O Shakaramaya, ora Kaskes, ora Kande. Horia, Horia, Haria Kana, Horia Manangarai, Hora Mariara, O Shakaramande, Hora Haskes, Horia Haskes, Hora Hambara, Horia Handere, Handera Hosken and Emeria, Hembria Ratanga, Hembria Ratanga, Eria Manaskes, Kido Rodoskes, Haria Hande, Hoya Mahane Konoskis, Haramara, Handiola Raraki, Eria Kana, Horia Kana, Horia Kana Ratangere, Hosha Ratangere, oh, ha ha ha. Woo! Ha ha ha. Ha ha ha. Thank you for revival. Thank you for the fire. Thank you for the fire on Aotearoa, New Zealand. Thank you for your fire in the government, in the public sector. Your glory, your will be done. Holy Spirit, your will be done. Pour out your spirit on us. Pour out your spirit on us. We hunger for more. We want more fire, more love, more peace, more joy in our lives.
Hallelujah, Father. Hallelujah, Jesus. Thank you, Father. Upumoni lava ile mafaya ile ngangana ole changata. Ile mafaya se upo ole changata ona fama chachala ina lo wanga le lo. Macho fa pe atu ile ne ya fiafi chama. Ya tuma wa chulava ya che o ele vi inga ole fama nu ma le fama chama. Awai chau lava ma ono mea ya che o ele vi nei maleso se ia o ile whaavavau la ala langa whanau ale cho. Amen. Hallelujah, Jesus. He mele cho ya ve sau pachi re chuare ne ya fiaf. Hallelujah. Hallelujah, Jesus. Ia te lore ne ia fiafi o lea wo mai le sivaeng o le tātou tapo inga ma le Sauniga ne ia fiafi. Ten tonu foi e leo no whare sātu ia maa lo tau si fia le nei whamoi moe ma tātou i kalesia. Ia, ia le tua. A me te le whātalo whai se au tafa ma e whai ai se. Ma lo le whai vi inga i le ne ia fiafi. Ma lo le whai taulanga i le nei tausanga. Toi wha masina uma tausanga nei. Ma lo le folau. Ma lo le ono sa. I le whaingo fie le walauina le atua o walauina i tātou. E whai mai i tātou te mawhaia mea uma i le wha malosi mai o ke wiso i ate i tātou. Hallelujah. Hallelujah. O nofo a nei vai aso ma o wawa ai. I le lalolangi nei tātou te iai, te le mea wa tupu. Wa lei loa se mea e tupu nei o langa ma tātou. A tātou vai fo i le i fōwhanga i le alofa o le atua. Na ia whai ai le nei lalolangi. O nā e mafua mai e se wha malosi nei a fiafi. O na whapelea o le wha malosi le tusi a keneselo ma tau mua. O te whamalosi ai tātou mawhitanga e me se fwisi tātou ainga ne whiawhi ale sifurua i male taulanga. O pumone ai o sifurua i o patino a mea nā ale atua. O lautu tongi, o le ale utupe maua mai lewa i aso o le 10%, o le iwa pasene. E ave oi, ai tasiar pasene ave toina. Wai lai kiki o singi me ave i tamai. Tele i o e whaongai ina le tupe tele. A le matua i manino mai ai le. Le ale whapea mai ai, wha mai. Le tusi a kenese la matau mua, alon whai mua, mai na whai e le tua le langi, ma le lalo langi le amatanga. O le ale winga. Longa winga o le atua e ona mea umalava. Te loe o le whale nei te nofuai, o le taa vale nei te whenua i solo ai. O le poto na e te mawaina, o ngā luenga ngai te ngā lue ai. O le atua na mafu ai na mea uma. Ina ua whai e le atua le langi, malau langi, tele mea na whai e le atua. O ai la au so se mea lava. Na whai ai fofonga o le atua. Ai te loa o e mau, na whai i a ao le li i whaola o e maui i lana fufo. Na tū mai la i o e mau e pule i mea o malawa. Whātuanga. E o i at sami. E pule ai oe, pule i tāua. Wai lea lofa o le atua e ke le mea ki ngā inga lea kua e whaile. Le lalo langi ma. Ai ke lea ngo kako whakamala. Ma ngai ai e au ngā fo i le nei wha malosi le nei a fiafi. O e fo i ua mai moa mai, ma sisira mai i lunga penga ta whai lang. Wal tele i o nisi e whapea mai o le lotu e o maa veni tupe.
Ai te lo e whawhena ola le kalesia. Ale awa o mai ia le tua i le tusile a apola a kenese i. Le e umana na whai le tua le langi. Umana, whai uma mea uma. Whai le tangata. Tu iei le malamalama jakata e pule ai mea uma. O le almana o ngā le tua. E te toi whai tau langa atu ia te ia. Ale na ua whanau roa ia, whanau ia tō lua o a tamu ma ewa, tamu a pelu ma kaino. Na whai taulanga le wali ia i lumo le tua. Whai mai na sila le atua i le taulanga a pelu. Ai le sila i le taulanga a kaino. Ai sea. Langa nga whai mai le taulanga a pelu. I se mea fau po o se manu mamā i lumo le tua. O se urua i manu. O se urua i whanau mai. O le povi po o se mamoe. Na whai taulanga ai a pelu i lumo le tua. Na ofo i na ua uma le lolo. Ia noa malana whanau. Te roa e na whai taulanga fo i. Na whai e noa le whata whai taulanga ia i ova. Ma e o ai manu vai wha, ma matangofie. Na whai taulanga i noa i lumo le atua. Avo i lai sila fia le e noa. O le fina ngalo lea o le atua i le tangata na ia whaia. E te toi whai taulanga i a te. Ai mana ia, whamei no wo whai taulanga noa i lumo le atua. Whamei na langona. Fo i le manongi o lato taulanga. Ma lana whanau i luma o le atua. Te loa le afiafi nei ai whai taulanga i le atua. Whai se taulanga manongi i luma o le atua e fia sila i le atua. E o e ai whai se koka manongi. E umalona tau sami a shoto lua po se sio sa wo hone na mai sele mana i o lau tau maf. Wa pena langona na o le tua tangata e whai taulanga manongi luma o le tua. Se mea le leimo le tua. Te roe. E le pepelo a le tua. E wha maa oni a le tua. E wha manuia i a te oe. Wha mania i lau whanau. Wha mania i lau ainga. Ia e mai sei matou nei. Fo ia i le vi inga i le tua. Ave sau pati i le tua i le nei a fiafi. Sao ni atu sunga i. Te akono mo le au ina le tato tolanga ma spulua i le nei a fiafi. Ia le au mo stato pese ma nei a vi i le tua. Hallelujah. Hallelujah, Jesus. Yes. I fear too, I know. Manaya. Hallelujah, Jesus. Yes. Yes, Jesus. Thank you, Lord. Hallelujah. Hallelujah, Jesus.
Hallelujah, Jesus. Ya falolo mai lo au cham chau. Se o fai se chalo fa pa ia ile tato taulanga ma sfua ile le afia. Yes, Jesus. Io ele tua le ne afia. E te fina ngalo ina ia mu ma manongi le macho taulanga i lumo la o fi. O macho tu si ato macho au i lau fi o au macho tonu e ala i lau upu. So machawina ilo macho wola au na i lumo la o fi. Tamale ne ia fi afio nisi ne i o vaenga. Ue whamanuia mai ai a te macho o lau whanau. Isinisi mga luenga so sme lava. E ala mai ai ne se leni o macho whai taulanga ato ai nisi o vaenga ia. Wa umana ya o ya che macho le me ya o na macho fai. Wala fo o macho fa manianga e mai la o fio. O macho te chalo se fa pa ia fa manuia le ne chaulanga ma le sfurua i wa fo ina e la fa na ne. Fa manuia e la wa kalesia i la cho ma tu ina la cho au tonu ne cha. Fa manuia i ngaluenga fai e sunga i tia kono. Fa manuia e la wa au fai pese le nei afiafi. Fo i le vi inga ia te oe. Whamunia i la tau na o le alu filifuina le nei taulanga. Au wā se manui o lau ngā luenga. No oi e sua mātou wole ma walau atua e nei. Ala langa al whanau o le tū. Amen. Ia le tua le nei afiafi, e o tātou saoni mai foi. No Filipina foi o le tino ma le toto Iesu Keriso. Tai le tua, e le ora o foi mai ai tātou le nei afiafi. E tau ana e mā natu i le ola. Wana le ai le ola, tātou te le mā futa i nei. Ana lei le ola, e te le whaangaina le malosi. Ana lei le ola, e te le whaangaina le poto ma le tamai na ia oe. Hallelujah. Langa o le ola, ka ko ke wha moe moe iai. O le ola e mawhai ai nga ko whaia me ka ko ke manga wai. Hallelujah. Anga lei le ola, e ke le siva ni ngei afiafi. Anga nei de ola ke de paki le ngai afiafi. Anga nei de ola de fatau wina kai o le kare sia ko finga de ngai afiafi. Langa o le ola ka ko ke fa moe iai. Langa o le tua o ia o le ola. Amene. Hallelujah. E aone e mana tu natu i le ola. Awa lava ni e tu la fo ina le ola o le tua ia te oe. Hallelujah. O le ola lea na mai le tua. E te whaangai nai manuia na mai le tua. Wanga le ola. Ki le whaangai nga manuia. Hallelujah. Hallelujah. Anga le ola. E le mawhai nga lua i ngā ruenga ngā. Hallelujah. Langa o le ola. A mai le tua ia ke oe ma. A mai le tua le ola. Ka koki au ngai le tua. A mai le tua le ola. Ke ngā lue ai. Ngā ruenga o tō whinga we wālau i nai. Hallelujah. A le wa tātou whenua e nei a whiaki. Ono le ola mai le tua. Amene. Wanga lei le ola. Ka koke le whenua. Hallelujah lo. Tātou talo. Le tua lo mātou ta mā whaapitai tere. Whaapitai tere ta mā wa whenua i lau whanau le nei a whiaki. Wawa mātou whirai ona o le ola na e mai ai mātou tama. Le mātou te whapea tuai tama, whaapetai tere lava tama. Aua lava ne ngalo ia i mātou,
Lo alofa le tama e ala de ola na e mai ai mātou. Langa oe tama oe le tua le ola. Ha mene tama whaapita I tere lava. Vi ia oe tama na mātou sauni. Mātou te whaalongo I se upu mai a te oe tama. Ai meisi o lufulufino lo tino marau toto Yesu Keriso. Ina ia mātou ai, mātou maona, ma ia whaamangalo I mātou ono lo alofa tama. Ia vi ia masanga vi ia oelo mātou tama. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Whai mai le Isaia mata upe, lima suma le tolu ale whai upe ono ma le whai upe fitu. Whai mai o tangata, mai sa se tātou. Whai mai pei tātou oni mā moe wa taitasi, ma whaasanga lo nala. Whapea whaasanga. Wo ese, wo ta ape, wo le aise, wha moe, wo le aise ta pasa. Hallelujah. Whai mai wo ese, wo le ai, wa pei oni mā moe, wa alu ale mā moe ia, I le me alu iai, le me sulu iai. Ai whaafonga lau tau le lofo le tua. Ai wa vai atu le tua, wa lofa le tua ia. Ia na mā moe po tangata na ia whaia. Wo ese, wo atu le loto le angasala. Ai whaalongo lau tau le lofo le tua. Whai mai le tua, whai mai. Ua whaaho le tua I lona. Alo pelo Yesu Keriso. A mio le anga uma a tangata, tātou. Wai le lofo le tua. Wa vai atu le tua lana whanau o ese. Wa le mautonu. Wo, ma losi le angasala. Ai whai mai le lofo le tua. Ua whaaho le tua I lona alo pelo Yesu Keriso. A mio le anga uma lava tātou. Wa wheno nane tau le whao. Ua ave le tua lona alo pelo Yesu Keriso. Ina ia mangalo oe mangalo au. Ina ia toi amaila le whanau nau ese. Ne toi maila le whanau te tonu o le aingo le tua. Ma moe ia whai mai ngase. Ma moe na o. Ai se a. O le ma losi o le angasala. Hallelujah. Ai whai mai e le whapea na na whao e le tua e ronalo. Ana iai le ngā luenga Yesu na whai. Whai mai na whasa wa ino ia. Na tinga ino ia. Ai le ai masetala. Amene. Whai mai e pei o le mā moe wa tai na ia whasia. E pei o le mā moe. I rumo e sale ona fulfulu. O whaalolongo o ia ai le tau tala mai o ia. Hallelujah, o da saulo iai. Whaingata. Whai mai nana whaalolongo. Ai le ai se tala. Hallelujah. Hallelujah. O da sau manatu, o da sau langona, o da sau mawhapau ia toi. Pea whai oe mau rea mō whasalanga rea. Ale whai mai e le ai se leo, le ai se tala. Oi kālo whai. O I tātou te whaalongo iai le meo le mau leo. Meo le mau upe lafo. O I whai tātou te whaalongo iai ni upe e le fie whaafonga iai le tua. E le fie whaalongo iai se tangata. Ai Yesu. Wai mai e le ai se upu nana whaalongo. Ai le ai se upu. Mai e ti ngā. Le fie tāo le mea no iai Yesu. Ai e le ai lava se upu. E le ai se upu na tau tala atu ai. Na le whaalongo. Ai se a. Longa iai le fie le mua le tua. Lo iai le mamalu o le tua. Hallelujah. O lo iai le ori o le tua. Hallelujah. Hallelujah lo. Wai mai le. Le efesium ta upe ruat whai upe ono. Wai mai. Wana toi whatu whatasi whai. I tātou makeriso. Hallelujah. Ma whano nofa whatasi. I le langi. Hallelujah. O le whina ngalo ngā o le tua. O le whina ngalo ngā o le tua. I tātou nofa whatasi makeriso. I le mea o iai le langi o le. Awai le mawhai o nā luatu se tangata I le langi e parapala e angasala. Nen pai whai o na sa watu tangata I me pa ia. I le me ptina na pia ia. Pe a whai e parapala, pe a whai e angasala. Ai whaaptai le tua, lo nā lofa mano ngā lei, ia te oe maa u le na whao. Whao lo nā lupelo Yesu Keriso.
wa fa le tio se sa wa de upu fa Samoa se wala vea fua ya fuanga le famisa wala vea fuanga le famisa wala vea fua Yesu ai de ya sala e te tau na vea ta tau e tau na amo e ta tau le vengo da aya a le wa fa o e le tua lo na lo pero Yesu ke la le me ta tau te roma le lofo le tua ya ti o ma le lofo le tua ya ti o ma o ya na ma mo na se na mana o le tua jo mai na ma mo na ta ape te ngata na tumu da sala to mai te tonu da ingo le tua to mai o le fa o tanga ina ia ta tau lo le me ta tau te o ya o le o la fa ba le fa tai ya le ya Yesu Kristo na mariu lungo le sa taulo ina ia tatu sa fanga atu i le mea lo mana o le tua tatu te atu ia e ka le sia le tua le nei ia tatu mana tua le lofo le tua ia tatu mana tua le lofo le tua a le wa amo to tasi Yesu le venga o ta ua Yesu o ia tanga sara o na a le wa malolo o malolo au ai fa o le tua no nalo le avenga ina ia manuia i tātou ina ia sa loto i tātou ina ia tātou tamawa inga ina ia tātou maua le ola i whāwau ia rātu whatu le tātou tino ma le toto Keriso ia maua ia la tari le ia vatas Imana tua le fanua o que te semane le fanua na futo ya o tuia man Maria aleluia le fauna se me afaingata o le mai atu itinga o le satamo o Lotu mai ilunga o lona ola la tuina tu mai le lofa o ai mau soe ia tau pe mama e ia te oe o na tina tulai amasau talia nei le fauna mapau atu lava oe mapau atu lava oe o tātou wari i whaola le lopo maranga leo le tua ia teo e ma o le lopo e le uma o le lopo e le ngata o le lopo e o e le whamangau aleluia mai o tātou o tangata sa se aleluia leo tātou maua le sao le tonga tātou maua le whaola tanga ono Yesu Keriso aleluia ia faia lo fina ngaro o lona ola na tuina tu mai le lofa o oi mau soe ia tau
Talia Nele Faola Tulaia Masau Talia Nele Faola Nā ue tangatangai I le tino ma le toto Iesu Keriso. Mai o le tino whalawa e mālolo ai I tātou. O le toto whamamā ma whaamangalo ai a tātou wangsanga. E an tātou whalongongo le upu e nei a fiafi. Le lofa leo le tuo wa le amo e oe le angasara le amo e au. A wa whaoo e le tuo e lo nā taria te o tasi. Ina ia ola oe ola au. Ina ia saoroto oe saoroto au. Ina ia manuia oe manuia au. Ina ia saofanga atu oe mau. I le mālo wa uma le whiwhiria e le tua. O e alofa atu ia te ia. Hallelujah. Hallelujah, Lord. Hallelujah. Mai ana tango ai lea. Iesu le areto. Mai o au lava na o maua mai le rii. Le mea na o tui nā tuai ia te o tau. Mai o lea lawa pōna whala tainai le rii o Iesu. Ai a tango ai le areto. Ua whawhitai. Ma whai atu. Nā tango ia I nā ai. Walo tino le nei wa tofi masuia o tau. Ia o tau whaia nei mea ma whamantunga ia te au. O ma whaia nā ai. Tango leo Iesu le ipu whape atu. O le ipu le nei o le whengai ma whau le rau toto. Ia o tau whaia nei mea ma whamantunga ia te au. Ia so uma tau te whainu ai. Wa so uma tau te ai ai nei a reto ma whainu nei ipu. Tau te whaino atu ai le mario le li. Se ia fio mai o ia, se o tātou te talo. Lo mātou ta mai o le langi. Se ua mātou whālongo le matautia o lo walofa. O mātou whālongo I lo walofa ia I mātou lau whānau I lau upu le nei api api. Se ta mā whaafetai tele. Lo alo pele lo Iesu Keriso na ta mana awala mai ai lo walofa ia I mātou. Nena mariu runga le sātalo ina ia mama I mātou mai ang sala. Na mariu runga le sātalo ina ia tau tamau ai ngai mātou, ina ia whapa ina ai mātou. Ina ia mātou sa loto tama. Ina ia mātou sa whanga atu ai. Ina mea wa umana I whetarai. E o atu ai lau whanau e alo whatu ia ati oe tama. Tamau mātou lau whawhetai tere lava. Whawhetai le tino ma le toto Keriso. O le a mātou ai ma whainu ai. Mātou wala au, se e whapa ia, se e whamaria mai o tama. O le a mātou taria I le ngango le whawhitai, le ngango le loto mau lalo tama. Ina ia mātou loa atiri pēr o le rei ma lo matango fi. E fo ia tu lava le vi inga ia tioe. O le o Iesu, o le mal awa tioe, tātou taria. A uma whaisau whawhitai I le tua. Hallelujah, Lord. We thank you for the blood of Jesus. We thank you for the blood of Jesus. We thank you for the blood of Jesus. It washes white as snow. We thank you for the blood. We thank you for the blood of Jesus. We thank you for the blood of Jesus. We thank you for the blood of Jesus. It washes white as snow. We thank you for the blood. We thank you for the blood of Jesus. We thank you for the blood of Jesus. We thank you for the blood of Jesus.
famalingi. It washes Totolea my na whapena na mangalo ai tato. forgiveness. Patai atu oi le tua. O le wa whaina mai ke riso mo i tato. Forgiveness in Whamamomo the ina lona tino famalingi ina lona toto. Jesus. O tau salaina wa mea uia mga sala. Leia mangalo. Leia saloto i tatou. It washes Patai lo loto i ateia le leia fiafu. There's freedom in the blood. There's freedom in the blood of Jesus. There's freedom in the blood Hallelujah. of Jesus. There's freedom in the blood of Jesus. It washes Sing it again. There is white. freedom in the blood. There is freedom. There's freedom in the blood Oia lo of salotonga i le toto Yesu Karisto. Jesus. Oe saloto e te uru i le me sirisiri o na paia. E wa whama mahina i tatou i le mana o na toto. There's freedom O lona toto e manalo o manalo. of Jesus. Wa wa whaina e te male ola i tatou. Washes white as There's healing in the blood. There's healing in the blood of Jesus. There's healing in the blood of Tai e e whamalo longa i le toto Yesu Karisto. There's O healing amai e amai e la lio la rangi wa e malolo. of Jesus. Whamalolo ina oe i le toto Yesu Karisto. O le manolo na swafa. Salvation in the blood, salvation in the Hallelujah. blood of Jesus. Salvation in the blood of Jesus. Of Jesus. Wa iai le whaalatanga wa whaalaina i tatou. Salvation in O the na le toto blood Yesu Karisto. Whaftai atu oe i le tua. Jesus. Hallelujah. Washes white There is power in the blood. There's power in the blood of E Jesus. iai le mana i le toto Yesu Karisto. There's Whawhetai power atu oe i ateia. of Jesus. There's power in the blood of Jesus. It was Again, there is power. There's power in the blood of Jesus. There's power in the blood of Jesus. There's power in the blood of Jesus. There is victory. There's victory in the blood. There's victory in the blood of Jesus. There's victory in the blood of Jesus. There's victory in the blood of Sing it again. Jesus. There is victory in the blood of Jesus. There's white as snow. There is victory. There's victory in the blood of Jesus. There's victory in the blood of Jesus. There's victory in the blood of Jesus. It was There is life in the blood of Jesus. There's life in Hallelujah. Whawhetai le oe i le tua. Whawhetai atu oe i ateia. life in
washes white as snow. There's life in the blood of Jesus. There's life in the blood of Jesus. There's life in the blood of Jesus. He washes white as snow. Hallelujah. Tu fatasi leo ao. Fatele yese taulanga pati moia. Pati ao ao malanga fafetai logo tua. Fafetai le taulanga wa ia Sauniga. For ina mai ai keriso moi tatou. Olo yai le ola ile toto Yesu keriso. Olo yai le manu malo, olo yai le famalo longa. Olo yai le saulo tonga. Olo yai le manuia. Wa fola wa fatau nuina. Wa fo ina moi tatou. Pati o tatou lima. Pasau loto i tatou mai malaya maftu. Lea sala maleoti. Wa pasau loto i tatou mai le matima mai le tango lima. Ona ola toto Yesu keriso. Mala mano lona suafa. Wa bibi ayo tatou loto mafafetai o ia ile afiaflene. Tama fafetai tele ile taulanga. Ofa mai ai le soifu o keriso. E soi tūlanga iai mātou. Nei o mātou saloto mamangalo. Pati o mātou lima. Awa whaola ina i mātou. Ua whaola ina i mātou le maliu maratoi tu o keriso. O mātou whamanatu pēa. I le aso sā ma le aso sā. Awa o lau fina ngalo lea. E au lavo ana mātou whamanatu pēa. Le taulanga na e Sauniga mo i mātou se iao o le aso. E a fio mai ai o i e sitia lana e kalesia. To e pati o mātou hini. Whatele sau bi inga le atua. Lo suafa Yesu keriso. Ala langa le ainga pele le atua. Amen. Whatalofa le i lo tua oi mai alala mai lalo. Sau tala mana ia ilo nipa. Whawhetai ua tāwheiroa i le mamalu o le atua. Amen. Mea le ana. Polo ina ia le atua ala i ana fionga tātou. Awane i o tātou tuua le mafuta whatas. Awa tātou te reiloa le taimie. E whamanuia mai ei le atua. Amen. Ale o le tae au. I o le afiafi. Amen. Ai a manuia la oi i aso i tu aso i edu o le tae au mo le afiafi. Ma walunga se vi inga o le atua oli lo loto. Amen. Fina ngalo le atua i tatou mafuta whatasi. Tatou o mai fo i ma. Su mai ma. A fio mai matala mai au. E saua ma le naunau tainga. E wha manuia le atua i ate oi. Ale whaamanuia, lo te wheiloa i ma le atua. Amen. Ia le taia o le afiafilani nei whaaftai wa tātou wheiloa i ma ia. Amen. O whaamanuia foi o ia i ate oi. Ia avera se patitele mo ia le nei afiasi. Mo mua na whawhiloa i atu whaatalo whātu pe ona whawhiloa i foi le tai o Sauniga nei afiafia o lava toi whawhiro i atu ma whatalo whātu i lo tupa ia. Ma lo tō mamalu. Sua i sunga i eri whaiwhi au mo la tō wharitua. Sunga i tō ina mo la tō wharitua. E o tia akona fo i eri imtu maita i o wharitua mo la tō ori. Ta māma tutua o tina mā tutua le kālesia o tātou mafuta ni nei afiafi. O tupulanga talawa o alava i alo ma whānau ia. Whawhiroa i atu whaatalo whātu nei afiafi i le suafa manu malo o Yesu keriso. O ia leo o tātou whiroa e mafuta ai. Amen. E leo le tapua inga leo le kālesia. A o Yesu keriso e ana le kālesia. Ua mafua i ona tātou whiroa i fiafia. Whaaftai i le atua. O mai se soifua manuia o se soifua laulelei o se olafo. Ua tātou o mai tātou te whaafetai a whaatasi le
Lona lelei mo lona whaamaoni. Amen. O le whaamaoni lo le atua ia watu se malosi ia te oe. O se ola fo. Le o tātou tau whai whaafitai ai lo nanga lei whaatalo whatu se o ase ase mai ne fiafi. I le sua whamanu malo Iesu Keriso se whamanu ianga. Lo su mai mo lo wawai mai ne ia fiafi. Ia tātou whai taulanga whaatasi ia. Toi whaafirua ia tu sunga ia lui, sunga le i whai whiau. Aftai lao le lei o tātou mau am whiroa ia. Vi ia le atua. Le o tātou whiroa ia i manuia ele o malai pe o le upu. Le tātou te whiroa i le anga le lei o le atua. Ona o lona alofa ma lona whaama o ni e moni lava. Nā te re tu la fua ina i tātou. Ia, awero se patitele mo ia. Ia ere o, le o sila mai ere o no fo ia fo tā vita na i o tātou mātua. E pei ona, ia i fo i lau sa wamawai. Tātou tamalo o iai Hamilton, nisi fo i o fuafuanga le kāle si au au. Sa malanga atu ia nafi ia fatu atu e taliu mai le aso atai au. O iai nisi o fontanga fuafuanga o lo o awai atu ai o ia. Ia, o lo o mori mai o nā lo whaanga, whaamanuianga i le kāle sia. Ia o lo o manatu mai pēr o ia. Talo mai fo ina ia manuia le kāle sia, o lo o mana o mia fo ia. Lau ta talo, amene. O na nafi da sa taunu umai e whanua tātou tina i le fiafi. Msalo ele o ato toleso na malosi o na o le sa i sa vai la e vai aso, se aso le vai aso nei. Ia, mamalanga mai ia, mana mia lava. Mai ana nafi ia o lo o pena ona whaafitai mai i la ua i le tatalo le kālesia.
Inga whaafitai ai I le atua. I mea ua whai ai le atua mō lana ngā luenga, ma lana I kālesia. Mai se o tangata mainga. Wha mole mole, wha tangia le leima, wha fonga le leimai. A maea, whai a lesi tātou Sauniga le lopo o manukau. Ale a wha mautinoa atu I le tae ao le asao le asau nei. I le awa uri. A o le tae ao a awane e toi a ngai o I le ofisa a ngai sao mai nei. So the next week, Sunday, the 10th of August, there will be no service or English service in our office at Otau. We all come together, the English service and the Samoan service will be combined in this building or this place. Next week, Sunday in the morning, 9 a.m. till 12. And then we'll notify you after our service next week. So please listen properly and clearly. We all be here next Sunday in the morning for our Thanksgiving service. We have to give thanks to our Father for the great things He has done for His church and all of our Father for the great things He has done for His church and all of us. In the name of Jesus. Whamanatuatu. Tātou a ngai mai nei, nei vai aso. Pauleo se mea u whapenona, whaasirisira atu mo le silafia. I le vai aso fou, ma le whaaro lava. Awelo se pati te le viei le atua. Wai fia whaalongo, wai fia whaafonga le upo le atua nei fias. Amen. Ia nau a watu tātou whaasisilanga. Aua nei whaalawe lave I lau whaafonga le upo le atua. Ia fia. E pe on fase sira tu vai asolente nei. To tere tato fai la unga le ala a ngai mai fo le fia. Se ia moli atu le alofa ma le anga le o le atua. Se fa so atu fo I la tou. Se moli mau atu fo I la tou. Se fai fo se tau tinonga I la tou. I mea na whai le atua o iai lantou I fontanga le kālesia o ahoi Samoa. So awalane I misi lau whaafonga nea fiafi. E whai si to tele fo I o tatou whai lau. O le a whaapenao na tu whātu e ale le upo le atua. Ia. Ala a sunga ia lua. Talo ala ngol tatou taimi ala le walauria lau whai pesi. Ia le a sunga ia lua mal faltua. Ia whapea fo fia moni maule whanau. Ia e a whaina o le a maua le avanoa. E a mata I e sunga to ina ia lua mal faltua ia toreka. Ia me se fo no fo alo ia. O le upo le atua ne fiafi. Husi lau whaafonga. Pati wa ao. Whatere se vi ingo le atua. Whawheroa e sunga ia lua mal faltua ia toreka. A mai a lua mal sunga ma faltua ia toreka ia. Na su mai leo faltua ia seruia. Ia. Mai a seruia ia le taiti a kono pōni. Ia sina ma nei la e mal pulou. Ia. Ia sina le a pena na ngai mai pe mai a ia seruia. Mai ala sina ia oi lelei ia sala la fa mai ala sunga le fa fa ia pene ma fa tu ia mara e banga na o ye se so misi atu ia o tatou fai la unga na ile afiafi nei ia tu fa ta se o ao fa fero e sunga ia lua ma fa tu ia toreka ma no falo via le tua le fiafi. O le nganga o whaafutai ma le nganga o whaamanu.
Ia e fo ia i le tua na me siri o ia whaia. A me se fo ia mātou au malanga sa o tu sa mo. Ia e wha maruru atu i tātou e kālisia le whaisa u mori maun nawa yaso. Ia ona ia tau wala a tōra au wa anau tu sa mo. Ia me se fo ia ele i ato atua fo le māloso le tino. Ia kale ma le furu ma iso le peso le wha ma i sa mo le fiafi. Ia au le amatainga se mātou mori mau. Ia atu le ia tina me so le whanau. Ia la lapa se tala a watu. Ia no wha uele mātou mau le fiafi. Sua wha Yesu. Amen. Hi everyone. For those who don't know me, my name is Nora, and I'll be explaining my experience at the whongo. So one of the seminars that stood out to me the most was by Pastor David Prasad, and the theme was how can a young person stay on the path of purity? So it's basically mentioning by living according to the Word of God. One of the scriptures that that I'll be sharing will be James 1 verse 22, and it goes, but be doers of the word and not hearers only, deceiving yourselves. So in saying, it's not just about hearing the word of God, coming to church and building your faith, but to be doers of the word and applying the word. So this basically stood out to me because that I could use or apply the word not just in church, but at home, my workplace, and to my friends as well. And so one thing that I really wanted to talk about was just reading the Word of God, understanding it, and applying it elsewhere. And so one of the highlights of the whongo that really stood out to me the most was the youth rally. So I don't know if anyone knows, but like I'm really shy. And just like being there in the moment, and like seeing everyone getting together, especially the youth, was really a eye-opener for me because I'm gonna cry. Sorry. Sorry guys. So it really touched me because here, before we went to the whongo, I wasn't really I was like holding back on like coming to church and just praising and worshiping. Like I was so worried about what other people would think if I was like praising him and praying. But then once I went to like the whongo and seeing everyone, all the young people, it like inspired me to like come out of my comfort zone. I'm gonna cry. And it was just the grace of God that really helped me get through the phone. So I just want to say thank you everyone for the opportunity. Amen. Thank you so much because we really need it. This was my ola u fongo mua lingi for to amato wo ale ma se fa now for to amato wo fo ile mal I Samoa and na ole to inale na masani na lui fono for the first time na
ka penga ku ngei o tapena matumalanga. We had so many struggles ile ko se ko kele mato. Ile last week I mau tele yo on Wednesday. Na failo tale le tua ko le tua. Failo ai la fa na mo lo to lua malua. O le to fai valing va venga le mato te au na yai. Wa mana o mia le so ani le o se I like money wise I awale mato malanga an le tai o le so lulu mo ke aku le bank le van Sauniga le tua o ka se ke le o le kupe o Sauniga le tua mo le maso malanga no fai fo la tala le tua fa hu le tua ko e kolua aso ia mako volo ele se me ma fainga faila so sa pa o mako ke manga o mia la vala so I claim his word atuma amato tuma ya se o ya tuma fo ila upu ya mato so se me ala va te manana wai tau te o le atu wai pa mai e te fai ala va pa mai e vi ia o tama o no le mea. Like I claim that word. I ona so lulu. Only 2 hours. I am my kali oka. It was more le tupe na maua. It was 10 grand. And I'm like, oh goodness. Aka so fa maoni. We fai loa lo fa maoni o le tu matautia I la fa ngau. Mako wo sa ungi ka penga mako malanga mako wo I Samoa. Oh God, this was my first time. Mako wusu po a kelenga po le afale fa e mako wo I kai pia. Ile sto na o lo fio o le solo. Maso atu. Le ai kau le ai nga ngai ka sa moale I le falisa I songi mato atu loa pakan mato ka vale. Mako wo loa fa kongul mako taxi le taxi le fitu le situ awala mako wo ai loa I oile mele fai amata mai le savad o ka le kai se kai awale mama se safu fai ai mau te atu ele ai mangi New Zealand. I think it was more ko kelenga ka sa mo la wale van fatani ai o I Lotu, I was so like looking forward. Okay, this was my first fongo. So looking forward. Le tua, va ficar o le wa Paule mesmo, va vetai o sa fai le mele le fai a matai le savali. Ai a marcar le savali mako wo yo. It was raining. Like we were the last in mako kulupu I kuole lainga. Ona talu wai was se ne maso miti afu. Mako akwa mako o lang moanga le mo ke waku. Ai waku ngi sila ako e pa uma. Waku le atua pese se ale mako lang. Ai fa fekai o le mako yo. O le mako sa vali. Ile awala ki ngale ki munga. But to us it was like all I wanted was que fia o yo falesa kakalo me ya le falesa le fai koko o savali like le mamalu le tu ai koko ngol falesa ki nganga susu kangaka but that didn't matter to them pa le me o la wai koko le mamalu le tu ai koko ngol le fale Oka se makta utia le astua mai la vai la se ko nga ia so sa so nga fualo. E no va ai le alo fama le anga le leo le atua. Ile aso nga fua ngo sau I lalo ki sau ki fialo vaku fo I lava le afi ile bathroom. I went in the bathroom. I came out. O koe sa vali o kongol bathroom. I saw o nei lo matutua ti akono. O nei tina ti akono. Like, e spray uma
le wall. E spray ma le wall e kongo bathroom. Au whapea la mea lenga spray. O le, ia whamangongi ko kongo o le, e solo, o le alakua, o le a solo. Solo lunga le sink. O wa ai le anga le moni o le atua, le moni o Yesu, le au nai ai, nei tina i Samoa. E le whaingo fie, o aku kako, le aku ingei. Like, they already, like, ngā lea halua o lea sau solo. Halu lea sau solo. E o fo le whaita toa o ke le ngai loa umai tātou, le whaita toa le halu I whafo I luma I le sau le tua tina. O kukua e le aso longa lua, o kukua e I ngā mo kilo. O le so o sesi e alu I whafope sau. A sau kanga kai ka kongo e wa e ako lei ai fruit print ke wa ai e mop. O le alaku le asau le si kokongu mo. O le winga la sala. E le whaingo fie le ngā luenga. Le whaisa moe nei ti a kono mo tātou le watu le fono. O se moli mau wola fo ina nei ti nā. E ho o nei ta mai fafo I ki ngā le la. Ki ngā le kimu e ke wa ai e le wha vai. E le wha singo inga o paka o ka avale I fafo. Ke whawhekai e le atua mo I lātou. Mo tātou ti a kono I nei. Se le whaingo fie fo lato ngā luenga le whai. E le whaingo fie. E whawhetai le atua mo I lātou. Whawhetai ta mā mo I lātou. Dong lātou loto I ngā lulue la fo ewa ai fo I lātou. I whamanu ianga le atua I tutono lātou ainga. Mo atua I whamanuia I ale atua lo loto. Mo le ngā lue e le ngā ngana. Le aise upu e pulu lima umai le aise se ke ai aku e kuku. E tutu valea fo ngale. They all work together. Le se mea ta ua nana nona luana. Na o maua mai saha moa le fono. O le ngalu lue. O le it's working together. Male whaamaoni o Yesu la ngā lulue ai. Pau leo sa umol maune ia fiafi nei umi. Ai whaftai te le lava mola o tau tatalo. No Yesu. Ia, via le tua ne fiafi. Ia o naua. Tō whaafonga fo I amatanga matou mau. Ia o vi inga o le tua e whaafo I a te ia. O mawhawha profese me a mata I lau tala. Ona nawa umana I niso au sui ala au sufono sa watu sa mo. Ia ole au te lenga nal mato mo le mau. Au ne fiafi. Whamari upo le tusile. Na la ungaine se tato tama. Believe to go higher. Tali tonu e te anga I luma. O le mau tina ne fiafi. E se wha maoni o le tua le mato malanga. A whai te tā pena I se mea. I le tauna e claim le tua. La foai le tua mea uma. O ne wawa ai le iai. E tā pena le tua me te yo iai. Tā pena le tua me le yo iai lo malama. Le na fiafi. Wha mai le mato mafutanga I oi vai te le uta le APC. A tamama mafutanga tama. No wa ai ina le matau tia o le tua. Wha mai le upo le taitai no whaia ina. Taitai whale anganga. E le whailonga tangata le tua. E mafuara utala. E whaletau la inga taitai tātou le fiafi. Sunga whawhia ngainga. Ti a kono toi ina. O ngā luenga lai whai sa moa ma tātou uma. E leo se ngā luenga whai ngō fie. A whaalango lango le tuona na whasingo manga. E te mālosi mai lawa tae au e pōa. E te langona. O nei whoi mamato malanga mato atu sa moa. E whai ngataia I mātou ana mato whamatara atu. Ona e tau te le langona ina. Au le lui ma se lui tau ma se tua lalo. Ta pena, ta mā, ta pena ti a kono,
Tā pena tātou uma. E te sau an tātou wau. E siri atu mea e te wai ai, mai whaalongo iai. E te rangona. A mato mai mato tano atu i ate oe. E tau te re rangona. Aisea, o le nganga pa ia o le atua. E whapupura o mata, whapupura o nganga. I le whaiva o le atua o Samoa. Whamai le tai o le whaiva ngia lia o le pārangi lau o tewe. Tali tonu au auna i le atua te le. O tātou i loa le atua le tātou te auna i ai o se atua te le. E whaiva a venga, mea malawa. O le lui fo le ia te au, ma se tua lalo, ai mei sera inga te itai le fiafine nei. O umar whainga whiwhilinga i Samoa, i whaiwhi auma toi ina. O se anganga whainga e tia ia te au. O umar le whiwhilinga e tu mau le apostolo, tu mau tātou mātua i le suita e tala. O le lui whainga ia te au le fiafine nei. E ka le sia, tātou tū whātasi, e langolango ina ina o tātou mātua. O tātou, o le maa losi na o tātou e ka le sia. E leo se whai atu o se, o le alawa se mea. O nauna ta inga ia tia uia, ia wa ai mai o tātou mātua, e soro mua ia mangele, e tū whātasi, a wau tātou mātua le fiafine nei. Ia la nganga na le fiafi. E whai wale se mātou mau. O te amai ai o te tano tu whaatasi nei polo kalame. O na o mai ai leo o se mau na Sauniga le whai evangelia mai Afrika whapea. So se taimi te whaalongo inai. So se taimi e whaamalia inai oi. O la lawa se taimi te tubu ina atu e te tāpena i sa mōle mole la tausanga. E umi tausanga. Tāpena atu nei. E whai le tua wā venga, mo le soi whongo tele le tau tāpena iai. Ia whamonia le tua le fiafi, o la lawa se tala, o la se upu, o la fwoi se tala watu le fiafi. E lo e mātou, aia ia le tua le fiafi. Whamonia le tua tatu e kālesia, whawhetai le kālesia, ma le tau mea lofa na watu le au malanga. Whawhetai fwoi tau te talo, e ue na pesi wha mai sa mo, ma te fwoi mai. So lua soifua lai tamiti. Wa mari riu ono whaamai. Ai whawhitai le tua. Ia o le sanga le mui tātou malawa. I le lofo leanga le mala le talu le fiafi. Mana tua si o tātou atunu i sa mo le whaamai lai pesi. Talo nang whaamalolonga. Yesu wafo Yesu. Amen. Aleluia. Ia toi tu whaatasi o au e whaatele se vi ingo le tua. Ia. Au e whaafonga i le. Whamalosi au fo e sunga toina, ma whaltua mai se la fine. Te lea se inspiration o le soifua ma leo la au na fo i o la ue pion tātou whafonga iei. Ina ua nga i atu i la ua ma au wai fontanga. Te lea se lui tau o se peo na tufa mai fo. Ia le wa lui mai tātou e sunga toina. Tātou wo. Awa e la ua whaalongo longo, whaafonga toina i ino fo vai tolu fo ile sa launga ina le apostol le lawa mata onga lele le aito le sata mo ala walele aleluia le liona le sa tonu le wa mata no motu ai malosi mai aisha wanga lue le nganga le tua ma ua fa pena na anga le tua fa fonga le moli mago le faltua fa fitai ile tua monia nele tu la fo ina le tua ona tangata sa vala au le tua mo se sosoani ala i pasese male tonginga le fa moi moi ele itali tuali mai le tua. God answered their prayers. Tali le tua le talo. Fa maoni le tua ya avelo se patitele. Vi I ai le tua e tusa male moli maule ne ya fia. Fa ina faya ya ila to e faya foi ya tato.
Aua e whaamaoni le atua na te le whailonga ina se tangata. Vi ia le atua, haleluia. Tu whatase o awha whiloa i le whaltua ia se ruia. God is good All the time. all the time. Amen. E mele te tu e yo a tu fa se ave so long pati vi ele tu ane fia. Ya. Ele fa yo la umoli mau e mo mona mo le so fa tai tele lava I malo te so kale sia mo talo au ai tu foi I fontanga I sa mo. Ya te tonu e mo ia e pe fa ngo fiele le anga ia tu sa mo ia ai olo ia lava le malanga malima le oti so se mea tatu te ia ai fa tai ala to talo mo fai enta so te felua ai tono nei atu no ia ai ola mo mau ile fontanga sa fa pena na mato au ai atu ai mani so fa now o se vai aso fa mani yanga ele ma fai e upuna fa matala le matautia o le atua I o foi sa mo I me sa ia sa fatau nu ina ele conferenisi awa pe le na autusa ia I for my Christ the head e tele ai le savalinga le olanga e ia taimi e sei me e fa mo mua ma fa ia ai ngaloi o Yesu ke riso le ulu ai beila o le fontanga le o tse fa na tu ai pe o I tse fa malusia ile loto e au na ile atua ma le ola sa ili awa e pe o tele o conferenisi le afiafi e tala noa le ngaluenga mana le nganga pa ia o lo fa pena ona fai e tatou I le aso ma le aso ai se tas o le polo na tolu le polo aso lulu o ina na tala noa ai ia pastor chamber ile ngalue mai le mana leo le ngang pa ia lo tonu ia tatou fa mai leo le tusina mo Samuelu satan noa ile fe au le po mo Samuel su fitu al fa upu e lima tasi fa mai ina walu ia tavitai e tau ma koliata he ran o lo tonu fa upu na lima tasi fa mai na mo e tavita ia koliata fa mai running at the enemy o temine o lo tomo fai ale le lo langi e fa vai ale ola sa ili ma le ola nau le atu awa o tato wai lo fo ele le lo langi o pupu na aso ai pe o toi fa ma losi mai le po fa mai o lo sa ili le fa unga I se vessel anointing is looking for a vessel fa mai o lo sa ili mai le fa unga le ngang pa ia ise tangasa ta no le veso o tatou o lo sa ili mai fa o ngai tatou mai running at the enemy o lo ia tatou fa mai tala just paia greater is he that is in me than the one that is in the world ia pe o ni etele ani mena fa manuia le tu lo loto ia ai o tatou on all time ai fa taia mo lo talo aftai fo I tawanga lei I so se mea ia whamanuia tele lava le atua I le nei afiafi o swafa Yesu. Amen. Haleluia. Whatase o au, whatele se vi ingo le atua. Le wanga I mai whaltua ia, tamai taiti akono ia sina. Moni mau de anga le lei o le atua. Tu whatase o au whawhiroa I, tamai taiti akono. Ia whawhitaitea le lava mo le wanoa. E o le vi inga lava e tū maule le atua. Awa lava na ia te tātou. O le theme o le conference lena mato woi. Christ is the head. O le mitanga nai lo loto. O na wa owi loa. O ke riso lava tātou te mawhai ai me
o ke riso le ulo le ainga. Na whaasolo solo e lea le tamā, tina, ia mai whanau. Tango wia tu mai a te au. Ina ua whai mai le tala champi le matango fio le whaatusa ina e champo le leona. Ho no wha lea maftu ia ilo tangata. Ona e ilo umafau fau o whapea. Au tilo lai ainga le kalesia. E ele tamā e te tono le ainga. Ona ufa pea ifo lea. Le upu lea whai mai. E uma ke riso. O le tamā. To aso matina. Then el whanau lo. Whai mai lau tala. Oh. E special la uluma le atua. Ona e uma loa Yesu. O hau. Le anga wa ulau te tamā. O to e tina. E sa o lau tala. Sei pati mai pe sa o lau tala. Ia le ali. Ele tele sa utala ile maftanga ile le conference. Ona le wa tele moni mau. Ola moni mau ile le yo le atua. Na mau le ava noa o te awai atua i master classes ia sa fai. Ale fontanga. Na o awai la ile worship dancer class. Na o ia ile vasenga na. O se mitanga na ilo loto. Ona e wa levanta to fai ale mea lea yaso lao le tau fu ai lunga i. Lewa tato wa ai Samoa. E sel wha maoni o le whainga la ua whai e Samoa le taina o le fua. I le taimi e whaafio ai le anganga pa ia ai a mata ele au tafu ele amatanga lotu. E te langona ina iau tino. Le ngā lue o le nganga pa ia. Pei o le tala le taitai. O tātou te wha moe le nganga pa ia. Tātou te wha moe le ngā lue o le nganga pa ia. A wā le nganga pa ia tātou te le mawhaiona whaia se mea. I lo wawaira i le vasenga le aso leo te iloa na o au le matatu e ka lesia sai ai. Whatu muina le loto le oli. Ua whapena fuina wha penga ina i nisi o mea fau. Wa o iloa ai foi. O le tahina o le fua. E le so stangata na te whaia. E na o le au tatalo. A e fia tā fua. Alu le au tatalo. Ia le leilo ma fau i le alii. Ia le leilo ma futanga i le alii. Ia vea oe o stangata e tatalo i le alii taimi uma. Ia o sili o na ola whapa ia ina. Tele nui tau leo langa. Ai ale whapa ia ina leo langa. E te lea au wai le vasenga lea. E te lea au wai le au tā fua. Ese umatu e ngā fua e tā. E iai fo e fua e tā e tā maa. Wa oiloa ai, iai fo e fua e anga. Va ata maa la tau te tā ina. O le tā whaapea o le fua. E iai lo na winga. O le tā whaapea o le fua. E iai lo na winga. So se mea lava. E whaatau wa ina. Ona aisea. O le anganga pa ia na te whaatino ina. Tau alo mingoi. Ai whaatino e le atua mea uma. Pei o le tala ia mose. Wa ina whai alo ngutu. Tau tala o te avatu le upu. Whapena o se langona na ia te au. O ka se mata ngofie. O owi loa. E mata o tia le atua. Lea tātou te au na iai. O lau ta talo foi lea. A sono iai se taimilu tātou tina. E whapea ai o na tala noa ina le worship dancer i te tono tātou e ka lesia. Ai o se mitanga i lo loto. O maua le awa noa o te awai e le vasenga lea. E se foi lo lato whaatau wa ina o whaletua. E se lo lato whaatua o ina o whaletua. Ai sea. Ia te hau le intercessor. O hau le tangata talo. E iai lo tai. E iai le isi tangata le ilunga atu. Ai le ngata le le nā. E iai whaletua. O le ale me whai e hau. Whalongo i. O la tau e au mai e le whautuanga. O la tau foi. E manu wiha e le tatu ngā luenga. Awane o tatu manatu i foi pe o le upa le atua. Awane e whape i foi o owi lo se mea. O lau tala le na whai le atua e le asona nao le haonga. Whatu le atua. Whafonga mai o te au. O te tau tino. Sina o te le iloa se mea. O lo ua tuana te whaatomu ia te au. Whawhai ngō fia e una whai ala ngā luenga. Wa wafo
lo tangata i le vasenga na o waluai ma o loa foi e le te tu ua wele atua i le vasenga o se mea na lu ia i lo loto le anga ia i le teimi na masala noa i ma tatou tina faife au ia eloi sa ia lu ia ui mea ia sa ia lu ia uli tatalo ma le whalongolongo sa ia lu ia uli tatalo ma le mautinoa sa ia lu ia e ia isi mea i tua atu ala le ua le fono le ua whaapupula o mata o whaalongo o talinga e ia isi mea i tua atu o lau tatalo whaafetai tele lava mo le avanoa o lona lua o lau whaafetai le atua i le whaonga ina o whanau o le tatu e kalesia i le matou ia i le fonutanga le whainei na o whaafetai ala o loto le atua whaonga ina o whanau o le kalesia amuia i la ua wa watu i Samoa ma whaonga lunga i ofisa o le kalesia wa whai ia la ngā luenga si o tātou tama awa iai mana isi wa mana o mia le fisosoani wa whaonga ai i la ua ia pelesi lea ma fou o whawhetai lea tu al whaonga ina o whanau i Samoa o le roa le lei o lau tatalo ma lau tatalo whapena o nanga lue lea tu e whaonga ina tātou whanau whawhetai tele lava molo avanoa o wiloa wa ngata i ono Yesu amen. Ki whatase o au whatere se pate i ai lea tua ne e fiafi. O whaafonga whaalonglongo tātou e mori mau. Au anga i mai ia sunga i whaiwhi au ia pene ma whalitua ia maro. Te le se lu i tau. Te le se awa onga. Maua mai e le au malanga sa whapena o na whai malanga i Samoa i le whanutanga le kalesia au. Hona o le anga le lei o le atua. Le mwhai ona o whapea ai le nei afiafi. E le ima i mau le pasese na malanga ai. E le ima i mau le tupe na tutongi na ai ala tau pasese. Anga le lei le atua. Sunga le whaiwhi au ia pene ma le whalitua ia mara. Whamaoni leo le atua. Na te sitia e au au nanga e pe ona moni maure ni efi efi. Wa aise lu i tau au ngā. Whapena fo ina lu i tau ai le ola. Au nai le ali. Ia le fo i wa tufa atu. Ia wa whaamanu ia i fo i tātou. E tusa ma le fina ngalo le atua. Hallelujah. E momori ai fo i le nganga whaaftai i lau tatalo. Wa ana le ai lau tatalo. I le mawhai o na manuia le whaamoe moe. Lea ua wala au anga i mai sunga i le i whaiwhi au atu whaatase o au. Whaatere se vi inga le atua whaafeiroa i a teia nei a fiafi. Na ua mar whalitua. Mata ina atu le ma whaasua po le mamoni mau nei e fiafi ia mua lava na moli atu le anganga whaafetai le tato e kalesia e wini tato le mafuta mana e tato matua ia e moli atu le anganga whaafetai la o tui talo au mato iai fui i Samoa fontanga ia piu maa ua le na muli nei mai le vaiaso nei ia ai ia e tau pule o la nei mea uma wal malanga atu ia i Samoa le vaaleli. E te alu le vaaleli na ma fau la ia lo tu lo ola ile atua. E te le lo pe tau nuu pe a. E o foi lo to e foi mai. Ia e fa maoni ale atua. Te le anga luenga mfe au le atua le to e mo tatou. Le ala in tatou o mo tatou o mai nei New Zealand. Ia ai whawhetai a tau talo. Tai fo le anga le a te matou. Ni si o whaiwhi au, whaletua. E mai se whanau na matou o ai. Ia o le tele a, o le moli mau po me na whai. O uma atu o tele o na matou malanga lo uma na whaamatala atu. O te langa ma le amatanga se o le whaiwina. Ia o le awhiawhi le tele la se mamoli mau. Ono tatou taimi foi. Ai o te fia moli mau la au ia
I lo iai te tonu o le conference lo na lua nei le wo walu ai. O no walu lua fe lo tolu a le wo to ya lo ne lua fe lo lima. E ese le fa mahoni o le atua. Tu sai e ese e mo I upu I mo le maui ma te fai atu ya oto. Le mata tu fo I lunga le TV. E te langona na mamalu pa e ese a pe ai iai te tonu. I le mamalu o le atua. Te tonu o tato fale tapuai. E ese le ia o le mamalu o le atua I te tonu. O le fale lia. Le building lia tato. Me hevi ia le atua. I le mata unu o le asusa. Ai afiafi fai le opening. Yo, kumu o tangata. Ai le vave le mo so no foa. I te vai le tumu. E o fele tau sanga le mata o ai. Sa tumu. Awa tumu atu la tau sanga nei. Kuntala lela lo mafau. Fa fela pe o atu lua felua fitu. Oka. E kumu aku. Wanga alu alu. O mata o le o fitu tonu. O mata o nofo I fafo le foia. Le pito le I fafo foi le lo fale awa tumu tele. E lua le ingari so tele o tupo na duenga. Aka ko nei le worship center tato tele mita ai ai tato fa fo ile vi inga ile atua awa po wanga luenga walu tato tama apostolo ya vidiamu ai va ai fuo na luenga tono e kalesia ai mo ya tato ile to tele ma tole na o ai afa pela tato jo uma uyo makwa ile ofia la le fali usol mena va ai o foi por calame pe wa tight uma por kalame le vai aso le tasi na fai ai e pe folinga mai wale lava le vai aso tasi le tele por kalame wa ai por kalame fo na fa atu ina ma fa a mata ina tau sanga nei e ese le fa maoni o le atua le o hina I tato man to ministry e tono la ngalubenga le ala ina tupu le ngalubenga to ki ngalue ai e pe la master class singa fai o ngala le ave tato e o hina I tato ina ia tele lo tato malama I le fai ngalubenga le atua ia le aso la so mua sa tu la istatu tama na ia tala noa ela ia the fivefold ministry le mea le masani na tato fa pe wa masani tato fa longo ya we ina yo tato ma tu e mea ya o tato inei ai ya o ya le fo fa longo le stangata o tato le tato fa longo ya pe na tala noa ia le tamai I mea ye lima le au ina tato o le apostolo o le perfeta o le fai evangelia o le fai fe au ma le fai unga fai mai ye uma ma tai fai yo tangata ia I to tono senga luenga ai uma me tono senga luenga le luenga le fai mai e ato toa uma na vai uma le toa na uma le so le mua le seminar so la ia male fai launga le mai o America no ya chamber tamalo ta chamber na tala noa le tamalo fa pia bigger and bigger storms mai mo meu ko sa fa mai he ala langa pesele ma te fia pe o le pesenga yanga ia pe sanga yanga pese fa pia I feel like going on. For my all came your trials. O mai fa fitau di fa mai e ke manga o lava kia savali ai luma fa mai lenga kalangole nga ia mea bigger and bigger storms. Ku sa fa mai o kako e le ka ke va ai aku o fa fikau li me ke kele ai nga I mai. Which is a sa o lele. Ai ko au kilo la langi ma me ye tupu mai le lalo langi ka ko lole ele ko fai ngo fie la var ke mingi sa o ele li anga ele ko fai ngo fie so se me lava ele ko fai ngo fie o fai nga ka uma fai mai tumu o ele anga pa ia vai mai fai ngo fie uma me tala no ala ia fu ila ia ta vita ma koliaka vai mai nga laku ka vika fa mai o le koa piko sini ka ua fa mai o helenga o matavita
O ai, o le anganga pa i o le atua. Le ngā whako i lalo, ai le whai mai, po o wā mea ke kele, whawhika uli, ai a whatu muina tātou le anganga pa i o le atua. E le ai a se mea kako ke pole ai. Whai mai a au le atua mai tātou, wai se whasangkau mai, tātou te mawhaia mea uma, i le whaamalosi mai o le atua. Na uma lea pe i tala noa le apostolo, a ngai ai worship. I le mea lea ta worship, i vi inga. A tau tanga e foi, pe yonga ia e olona loto lava o le vi inga. I mea ia, ein tanu whai mai, po kako vi inga, kako mea umai e whai, ai le tau luma no whali o le atua, o le makua i mai mau o le kaimi. Ai whai mai, e kei loa, oi, e langunga e lau e loto, wa o la vi inga e luma o le atua. Winga wa whaamalia ina ngalo le atua vi inga. Mai po le ale le leo leo leo, le leo kaka, whai mai, awal whaia, awal mika. Awal mi mika. Mai whai ia vi ia ai le atua. Mai ia whai, le worship, mangkua kako e kalesia, o le kalesia ngei le worship. Senta, o langa ia ngā muli mau. Laso lona lua, ia o lola ia watalang noa ele mission, ale vision ale kalesia. Pe o inale nga matova ai foi. I moli mau ale puleha onga ia matamua, sunga matamua, i mea na o ele ha onga savai, vai eila tofa e vangalia moli mau, ia vai le whamahoni o le atua. Uma foi la ia sauia le whaife aui o whaile moli mau a ngai o le mele ele missionary. Ai le maso sala ia i Samoa, na toi whai ele tatalo i missionary to ofitu lau oi, lau waka unge i oi, i South Africa. Ai vai le, ai pio le loko foi ngā, e mahalia kala le aposkolo pe a whai mai ele lau, whai mai whai le au tanga i au tafa mai pai, wo omo le ele yaki oi, ai sau e alu o le aonga, whaonga, ina like e ia kanga kala ele sanga ia me fai ai e fa longo le mana o mia in tangata e oi ia fa pe ka ko foi nge le an ka ko sui e oi ka kalo le tua one day e ka ko sui e alu oi representa to ia mona ia fa tai le tua ia o le wina e pe wo umi e o le wina o le solulu fa e lo le wina ma le mina. Ia na vavae leo tamantina o ira le mina le wina le atina. O ka le maangai ia foi le la whaalongo ia nasu. Mantua for tangata iai o le mawhauwhau fa me spirit, body and soul. Fa me. Ai whaela le vavaenga saulola ia stato tina la whalenga e loi. Na ia lan mua tala noa. Tala noa fo ila identity. Le whai mai aga makalangoa le taua le tatalo. Ma le upo le atua. Ai kei loa lan me maarienga maua mai au ki. Whai mai ai se tala po se mole maua tamaya ma neima. Ia sola. Ai e mai e tutono le nuu, ai o lato nuu, aonga whai mo meo sao, whai ma mea wapena, mai ai e se whalanga e tu le ona tutono, e ko mai e suka laki ma mea umanga, ai whai mai e uma lo wala, au lo tamaiti, ma ka me ki whafu, o mai loa, tau par ka me ki e fu e anga mea, ko whanonga whana, whai mai nat ka la e loi, ai whai, kusa e whai, pe ngā uma se, mol moka ko a fa peke nga ngau le mea na ye o pa vangolo kaimi next time ka ko bo sambo ka ke akula ye la ye ko kongui o mea ye kele ke la kwale o crap a mai ale mea nga mo oe sa foi le share mo ka ko inge tule si fatua ya palolo tala noa na ye ma ko wai tina relationship ma tai to olua ai me se foi o fa now le tala noa nga ile tino nei ai saulo les faltua ya June o ngai entan noa nga ile mental health po le mental illness fai me la ko to ma me tonu tino tangata fai me ya fai ngo fie foi mamangia foi me uma ele lei foi me na te faia wala le spirit fai me akele foi le spirit le lungan ma fau e fa le ko ma to ma me tolu ia vi ia ele le tua ia o le youth, yang awak mau watu le youth, ka fama youth next time we all go.
O ka le manga. Ma ko e ngofo fa folfoia. Ma ko pasa ma ko mangai fe au fa como con o kameki. Con le youth. Ola el mamalo le tua. Fa nga youth next time we all go. Kako wo mai oi experience ai fo ile. Ia male aso muli. Ia nana. Fai e loa mako siva fa isala e lu pela peseren ka kwange ia mankola o ke le loa o pol pese ke lola menga fai ngalo o siva me o siva ka vi ngalo o siva e ko op wa fera uma kilo ki ai wo fa style tu wa ai menga ka ko kale si sole pe yang isa e lu e si siva kulalo ia ile tu ia ola o moli manga nei a fiafi ai se fai e en mato pese en mato o malanga fa mole o malo fai o tato pese pe a ona sawia sunga fa fenga nga skopa e fai o tato saulo fai la tala Ia o se moli mau atu na nei a fiafi. Ia, te tono ile to tele se tala. Le anganga lava ia le whaafitai, i le whaamuli fo i le tato e kalesia, ia me se fo i mātou na malanga atu. E longo o fial kakai kuai, mei o le kausu el pasi se sau vai. Ia, ai whaafitai le atua le o kako koe whilo ai. Ia, o lo o whaapenao na maua pele o le ngalue ai mo le finangalo le atua. Te tonu, oa, e le kai misi se fongo ke alu ai. Kasi al fongo ke le i alu ai. O ke le o alu rau fongo ke au ka whao. Okay, e hago wano ki fialu le fogo ke alo e. I bori bau wai bea fo i gae. La fionga le atu ele. Le tusi o loma. Ma kore kusi ale apostolo. Le kusi le aloma. Fe meila i ole fasifai kaunga ia. I le kangaka i la le kingo. I le kangaka i la le kingo. A le i la le anganga. O le i la le anganga. A i la le kingo. O le kangaka la i la le tino. Fe meia. E oti. E le se fie mau. A ka ngaka i lale anganga. E mau e ia le ola. Mani manguia. Fai meila ia. Pe a fai. E ngofo. Le anganga o le atua i kokongu ia kākou. O le ala le mea mai mau ai lo kaimi fo ingale e ke so nga fai ai mea o le kalesi. Ai le ngofo le anganga o le akua i kokongu i ki oi. Na e ki kilo le o ia ki oi. Mahau ia kia. Po le ale whainga o launga lue le ke ngā lue ai. Po o iai le anganga o le atua ki kongu ia ki oi. Langa e whai mai e le whai mona. Ea, le ale winga. E le whai oe mahau. Mo akari o le atua. Pe a wha pea e le ngofo le anganga o le atua i ko kongu. Ia ki oi mahau. Ia, o siau ka mai whasikalanga. Ai, o le kusi lea le fia ngela aposkolo e sel mai o kusi e ke alu am fai kau nga e loa ila i o le mea la ngau ila aposkolo le manguia o le manguia le ngau ila aposkolo ia e meso lo fia fo inga le ke ngalue fai mele le singa kala la aposkolo fe me ko anga fai mele le so se mea po ia kanga ka fo inga le e mo mio so soang fai e se mele le fo inga le mo ia ai ke longa umila ukala ole no nga lava loto ia ile fia le akua kako wo e le si fongo la so mai wa ile nga lo ka fa ya ku fo ingale ia ese fo ya lo la ngonga pe ia i pe ona mori mau to tele mo le atu le nga fa tele lava ile fa mo le tato e kalesia ia esa o mea uma lava ia o tato fa fe ila ua ma to fa le nga o mea ngā le ke ra kurifongo e isi alau whaalongo langa le ua umanga ngā o ia kākou. O kākou le ka le sia laki le iai. Whaalongo fo e kākou whaife au. O kou le ka le sia laki le iai. Wai umakula ua. E mau e kākou ia. Me lea o au umai Samoa. Lea o au i e kako mākou whale anganga. Au le la kua kurisungo le suteitai. Ia. Vatase o au. Ele se pati mo le tua ne fiafi. Se pere lava lau pati.
Te whatere se pati mo le atua. Talo lo au le atua pe a whai whaamanu e ina oe. I le upo le atua e ala I mori maure ne ia fiafi. Mea ua whaia le atua. Le ngalue o le anganga pa ia o le atua. Mori maure ne ia fiafi e whaamaoni le atua. Te lese lu I tau na maua e le matou au malanga. Le foi ua whaapena na tufa atu I le tatou au tapua. Tatou te ngalu lue anga iai. Lui tau lea o ngā lue mai ei le atua. Wa le fina ngalo leo le atua. Ia tatou manuia I mea uma. Amene. Mai le tala le whaila unga sa whapena o na. O le lalo langi o lātou te mana o mia Yesu. E mana o mia le lalo langi Yesu Keriso. Se ia whaola ina I lātou. A o le kale sia ua whaola ina. E mana o mia e lātou le nganga pa ia o le atua. Amene. Le mea lea o lo whapena na manuia I loto. O I lātou sa whapena na muli maui. Tusa male au wai usufa ngā whono. O no le ngalua o le nganga pa ia o le atua. O le ngalua o le nganga pa ia o le atua. Wa o le nganga o le atua. Na te taitaina. Na te whasinoina. Whapena o na whamalo si awina. Mea ie whaia le nganga pa ia o le atua. Ie nau ia te ia. Pea on tatou whaafonga ni ia fiafi. Nenga lua le nganga pa ia ma whaamanu ia inai. I la tau le ua mori maure ni ia fiafi. Whapena fo I tatou e le ngata I. Ia whaahau au pea lo tatou ngā lala. Lo tatou nau I mea whale nganga. Pea ona tufa atu I la tau. Na fua vai tolu le sa whapena ona launga pere au na e pole apostol. Tupu o le o si taulanga o le au auna. Na ia vea oe o se au auna. Vea tātou o ni au auna e whapena ona nau e au auna. I to tonu o le fale o le atua. Vea tātou ni au auna e whapena ona ngalu lua I to tonu o le fale o le atua. Ma pei le eise meo e au auna ima e au ngā lua e le fale o le atua. Le ua moli mau lātou o tātou, tauna tātou au auna. Nā whare le manu nai whātusa I le au auna. Pulu wā. Povi a. Au auna I tonu ale ngalu. E le ngata I ngalu enga le atua o ahinga. Whia lava o wala au ina I le soifua ma le ola. Ia tātou au auna I ma le whamaoni. Amene. Vea oi mausi taulanga, vea oi matupu. I le malo le atua. Ave lo se patitele vi ai le atua le nei fiafi. Aua ne ngalo. O Yesu o ke riso o le au. O ke riso o le au le kalesi. E iei le taimi e toia fio mai ai oi. E si itia lana e kalesi. E si tia lana e kalesia o e wa whamamaina I le toktor ta mai mamoe. So e tāpena tātou. We have to prepare for the coming of our Lord Jesus Christ. Tāpena I tātou whataritari. E se o ngā tātou te ngā lulua ei mau au na aia fio mai o ia le maua se awa noa. E si tia I tātou de si tianga. Ale nau ta ingo le tama. Ia tātou o whatasi mai ai le aso sitianga. So we have to prepare. Be ready. Amen. Whaata pena tātou. O le afio mai o le ali. Ave lo se patitele vi ai le atua. E wala uatu mal whaaloalo. Tātou au malanga ia. E pese le afia usuina le afiafi. Na le alo sumai. Ai mai e Penaona Pese fatasi malau fai pese Maua runga I se vi ingo le tua Moli le ngawa ngai mai la tole nei afia Moli le nganga whaftai tere ma le nganga whamao I lau tapua inga Mai se foi o lau tatalo Ua toi taliu mai ai ma le manuia. E usu ngā whono le kalesia o tātou mātua whaleanganga.
Mai se o fai fe au ma faletua o toi inga ma faletua. To o tia kono fu e o ialo ma whana. Leo o tau sila mai o. Babai atu. Le whama o mi o le atu. A vele se patitele li ai le atua. Awe mai al pese le ai o whai o leo tātou. Trials come on every hand. I feel like going on. I feel like going on. I feel like going on. Though trials come on every hand, I feel like going on. I feel like going on. I feel like going on. Though trials come on every hand, I feel like going on. Though trials come on every hand, I feel like going on. Though trials come on every hand, I feel like going on.
Yes, Jesus. When trials come, we always go on. We always feel like going on. Angai mai whawhitau, angai mai whaingata, mātou te le whamai vai rapa, mātou te le solomuli, mātou te anga I pēr I luma, a wawa mātou I loa o oiolo mātou tai tai, o oiolo mātou whesoa soani, e te tai tai nei mātou anganga paia, a waa o mai whawhitauli, e te sitia le tūlanga, a waa e sini le malosi, o oe leo loi to tonu iai mātou, nai lo leo lo whialwalwa I le lalolangi, pati pati o mātou lima. Patele so mi inga le atua, mi ia oe ta mā. Whamanui lo suafa le o le malosi o malawi. Hallelujah. Halesia whawhitai atu oe I le atua le iafa. Whawhitai atu I lona le leilea malona whamao. Nā te le tū la whaina I tātou, nā te le tū walawa. Hallelujah, Father. Oli le nganga whawhitai. Ta mā. Whawhitai Yesu Keriso, whawhitai a nganga pai. O whangana ino o watali I mo wa whine. E moli mau I le matautia o lounga lue. Ma louga wai. E alai lau taita inga. Fono tanga le kalesia hoa. Tufa mai ma whaasoa mai I la toi lo wanga le lei. O mea wai whaia e mai se o lounga lue o whamanuia I nai la tau. Lewa moli mau I lau e kalesia. O mātou vivi I ai ma mātou whamanui a te oe. Pati pati ai o mātou lima. A wae moni lava. E te letu ula fua I nai mātou. E te letu ua I mātou. Mātou moli mau ma mātou whalongolongo. I lou matau tia ma lou siri siri esi. Vi ia oe lene ia fiafi. Whaamanuina pēr lau suafa e whamavau. O oe o le atua lelei o le atua lofa. O oe o le atua whamaoli. Mātou te toi whawhoi ai le vi ingo le whamanu ma le whane tanga. A wā oe lavo o mātou atu. Yes, Father. We feel like going on. Yes, Father. We never give up. Though trials come on every hand, I feel like going on. I feel like
tele se pati molo. Pati o ao ia te. O ia le taitaia. O ia le na te whamanuia. O le ia o le na te whataunuina. O mea sili mo i tātou. Bibi o mātou loto ma whamanu atu i lau a whiolo mātou atu. Whaafetai lau upu e peona. Mātou whalongolongo ia i lene ia whiawhi. Moli mau e peona tāpena. Ngā lua lau nganga paia ma mea wai whaia le atu. Soi fua ma le olo lau e ka le sia o lau whana. Wa moli mau i lau lelei. A wa a mātou le tau ba venga ma mea wai whaia. E te le whaia ia i mātou. A le a whiawhi lelei. Wa moli mau lau e ka le sia. Wa latou whai lolo ma tautia ma lau siri esi. O mea wai whaia le atua. O mea lo e anga le lai ai. Whaafetai tele lui tawina lo mātou wola au auna. Whaamalosi au iai mātou. Ia mātou wā ngai pēr iluma. Ia mātou wā ngai pēr iluma ma wawa. Ai le ola tanga wai tāpena. Le manuia wai fola wai au maia mo i mātou. Nau iai o mātou loto ai mawha mo e mai lo nganga paia. E taitaina i mātou. O ia na te whaapupula mātou anganga. Ma mātou wawa ai le ola tanga le whaula inga o mea lelei. Ua e saunia, ua e tāpena inga, ua e whaina mo lau e kalesi. O lau whanau o e talitonu. O e nau i loa nganga. O e ua whātua ia te oe. Ua o e lavo le atua, le lei o le atua whamao. Pati o mātou lima whafoi le biinga ia te oe. O e o le atua, le lei o le atua alofa. O le tatau o na matuavi ia. Mātou wala au i lau awhi. Whaamanuia i o mātou mātua whale angani. Whaafua loa pero la ua soifua le tini. Lau whaunga whatele i lunga ia i la ua wale taita ingo lau ngā luenga. Awa uino lau e kalesia. I le upu moni mai a te oe. Whaangangana ma whaamea lo whaina pēr i la ua. Moli lo whina ngalo e le ngato lau e kalesia i mangia. So se tafa e whapenone a wina iai la ua e moli iai lau whilangalo. O atu iai lau upu le atu. Ia whapenona ia ina e whamanu ina. Ia fo i le bi inga ia te oe whaala. Iai lau whamalo longa le soifua le ola le tini. O au whamanu ianga. Tino le anganga le mawhau whatele. Ia maua lunga so bi inga whamanu iai lau e kalesia. Ta mam tina mātutua o lava i whanau. Iai lo wanga le lei. Whamuluia la au ngā lulu e le nei a whiafu. Whamuluia i au atale i mau a whine na moli mau lo mutau tia ma lo siri esi. Vā venga ma mea wai whai. Whamanuia ia i lato. Anga le lei ti a kono ngā lulu e le nei aso. Whamanuia i lau whai pese le power team al technician team. Whamanuia i lau e kālesi. Iai lo wanga le lei tama. Whamuluia i lato o tapua i mai lunga o penga ta whailanga. Ia o atu iai lau whamanuia le atu. Lau whamalolonga i te mamtina mātutua lau e kālesia. Mai so au whamaria. Fo i le bi inga i a te oelo mātou atua. Whamaria lau auna apostolo ma le whalitua. Mai se no fualo. Komiti whafoe lau e kālesia o au whamanuia. Whawhenga inga whalitua mai kālesia te itasi lau langi e whamanuia. Tina ia la vina ma le no fualo whamanuia. Whamaria lau nuo i Saraelu whamaria i o tangata. Pati o mātou lima whatele sau bi inga le atu. Anga le nei mai le toi foi atu lau e kalesia i maota malawa le nei fia. Pui ma leo sauina pe i le mana lo toto ke risa. Tau nuu i le manuia fo i le bi inga ia te oi. Anga le nei mai ngā luenga o whanau ia onga. Tapua inga i maota malawa i le nei vai asu. Whapenona mātou vi i pia ma whamanu ia te oi. O le manuia i mātou. Ia oilo mātou atua le nei lo suafa Yesu ke riso. Ala langa whatasi ai le aingo le atua. Amen. Si mai leo lo au tam tau tasi lua tolu. To God be the glory forever and ever. Amen. So e sau tasi lava 1, 2, 3. To God be the glory forever and ever. Amen. Whaamanu e tele le atua i lo wanga i atu ni le fiafi. Tātou whei loa i le mai asu fo. God bless. Sing
unto the Lord a new song. Sing unto the Lord on the earth. Sing unto the Lord a new song. Sing unto the Lord on the earth. Sing unto the Lord.